والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين. وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات، ونخص خاصة إلى سيدي الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى سيدي الشيخ محمد سمن المدني، وإلى سيدي الشيخ محمد سعد البنجري، وإلى أرواح مؤلف هذا الكتاب سيدي الشيخ العالم العلامة سيدي الشيخ عبد الصمد الباليمباني، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. قال وقيل كان مالك بن أنس رحمه الله تعالى يشهد الجنائز ويعود المرضى ويعطي الإخوان حقوقهم، فترك ذلك كله واحدا واحدا حتى تركها كلها. وكان يقول: لا يتهيأ للمرء أن يخبر بكل عذر له. Artinya, dan kata satangah ulama adalah Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala. Imam Malik ini paguruan daripada Imam Syafi'i. Jadi ujar urang nih, adalah Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala hadir akan menghantar jenazah dan manilik akan orang sakit, mailangi orang garing, dan memberi ia saudara akan segala hak mereka itu. Jadi Imam Malik ini jaka urang kamatian umpat sidin semuanya, mulai daripada mamandii, mangapani, sampai maantar ka kubur. Ada urang garing sidin ilangi, kemudian ada urang basarwanan, ada urang nang bahajat dikabulakan sidin hajat, macam-macam ai kegiatan di kampung sidin nih. Kemudian meninggalkan ia akan sakalian yang demikian itu satu demi satu, hingga meninggalkan ia akan sakaliannya. Kemudian sidin tunggal dikitan, tunggal dikitan, kada mangaluar lagi, sampai kada bergaul lagi lawan manusia. Ya, nang uzlah nih kisahnya nih. Kadanya kisahnya lagi, dasar bujur uzlah ya lo. Nah. Lalu ujar sidin, tiada kuasa menyediakan oleh seorang bahwa mengkhabarkan ia akan segala uzur baginya. وكان يقول لا يتهيأ للمرء أن يخبر بكل عذر له. Jadi bahasa kitanya itulah, Imam Malik ini tuhuk jua sidin bamasyarakat, Tuhuk jua bergaul, tuhuk jua mendatangi urang kematian, tuhuk jua nampak aja kita tuh mengabulakan hajat urang, segalanya ini, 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 keperluan-keperluan di kampung, keperluan masyarakat macam-macam, sudah jua. Nah, lalu sidin tuhuk sudah bergaul nih, tunggal dikitan mengurangi, sebuting, sebuting. Nah, sampai sidin kada mangaluar lagi sudah pada rumah sidin. Dan sidin baucap, ujar sidin, "La yatahayya'u lil mar'i." Kada kawa kuasa kita nih, kada kawa manyadiakan oleh seseorang bahwa mengkhabarkan ia akan segala uzur baginya. Jadi setelah pengalaman sidin nih lah bamasyarakat nih, lalu sidin kada lawas basambunyi sudah, bauzlah. Ujar sidin, kita ni kada kawa manyadiaakan alasan-alasan kauzuran kita kepada setiap orang. Kita tuh kan ngaran di masyarakat tuh lah, handak kada kawa, ulun anu, ulun aur. Setiap kali kita kadada, mesti cari urang. Dan kita memerlukan alasan-alasan terus. Jadi kada kawa jar sidin seseorang tuh menyiapakan alasan tarus tuh kada kawa. Udah, tinggalakan aja sudah. Sebab kita nih alasan garing. Ada aja semalam di pasar jar. Alasan kada turun, bah semalam dua laki bini ada aja kulihat makan bakso jar. Napa kada tulak sidin, napa ini nah. Nah, kada kawa jar sidin seseorang itu menyiapakan, menyediakan, mahabarakan segala uzur inya tuh. Kita mun kita bamasyarakat tuh, ya Allah, pasti kena. Mana semalam kada kelihatan? Anu, nah, napakah? Ada aja tuh. Maulah kita menyiapakan. Ha, jadi kalau kita bamasyarakat, ujar sidin nih, kita perlu menyiapakan alasan-alasan uzur kita itu. Jadi tapi kita jadi kadada yang kuasanya kita, muyak kena akhirnya. Muyak kita, handak ini macam-macam, handak anu, aku ja handak kada, handak tulak ka Hulu Sungai, kalau buhannya anu, handak tulak ka anu, sangka buhannya bini dua aku jar, handak ini, handak ini macam. Jadi kita kadada seseorang pun jar sidin kawa menyediakan seseorang itu napa ya, menghabarakan segala uzur inya tuh nah. Jadi lalu caranya Imam Malik, udah, tinggalakan aja sudah. Bersembunyi, kada mengaluar lagi sudah. Nah, jadi urang kada mencari lagi sudah. Nah, tapi ya tadi, bersembunyi sidin ini semalam kita jelaskan sudah. Urang nang bauzlah kalau sudah kada kawa lagi sudah diundang, kada kawa lagi menolongi urang, kada kawa turun sembahyang bajamaah, itu mesti ujar ulama harus dia pindah ke tempat nang kada wajib lagi inya sembahyang Jumat, kada wajib lagi inya mendatangi masjid. Nah, harus jauh-jauh. Amun ada haja langgar masih, mic-nya masih nyaring, masih wajib mendatangi lagi. Nah, jadi jar sidin, sudah aku ni bergaul, sudah, udah aku kabulakan urang saruanan mimpin doa salamat, pengajian ini sudah. Udah jar sidin. Manusia nang itu kita kada kawa manyiapakan alasan-alasan setiap keuzuran kita, mesti disiapakan alasan. Tapi mesti jar sidin kada kawa kita. Dah, tinggalakan haja. Nah, itu jar sidin. Lalu ujar kata Al-Imam Sayyidi Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani di dalam kitab At-Tabaqatul Kubra. Nah, ya, artinya selama kita tuh bergaul, siap-siap ditakuni urang mun kadada. Dan siapakan alasan uzur kita tuh apa. Nah, jadi ya kayak itu pang sudah. Kada boleh kita, napa garang mencari aku tarus saja. Ai, ikam kan bediam di rumah sini, pian kan parak langgar, pian kan parak masjid, mau kada mau kami cari. Dan saikung haja kita kekurangan jamaah, asa kurang banar kita. Nah, kecuali bepadah, "Assalamualaikum wabarakatuh, ulun mulai hari ini jangan dicari lagi lah." Lah, padahi ulun insyaallah berubah sudah. Pelajarannya sampai wan ulun sudah. Ulun handak bauzlah. Ke mana? Tuh nang ka Loksado situ tuh jar. Nah, kada lagi urang mencari sudah. Tapi selama kita ada haja timbul macam-macam, macam-macam, siap-siap ke mana tadi? Ke mana semalam? Ke mana anu aja? Kada kawa jar Imam Malik kita ni menyampaikan berita-berita, alasan-alasan keuzuran kita setiap orang itu. Wa makatsa Malikun radhiyallahu anhu 25 sanatan lam yasyhadil jama'ata, faqila lahu ma yamna'uka minal khuruj, faqala lahu makhafatan an ara munkaran fa ahtaju an ughayyirahu. Ini alasan nang disampaiakan sidin. Dan duduk berhenti Imam Malik radhiyallahu an di dalam rumahnya 25 tahun. 25 tahun. Mapa? Padahal tiada ia hadir ke masjid. Saku ini nang diamalakan urang tu lah. Nang sebahagian kakawanan kita nih. Imam Malik tahulah, ulun ni maumpat Imam Malik jar. Nah. Tiada hadir ke masjid akan sembahyang berjamaah. Disuah lagi turun sidin. Maka dikata orang baginya, urang batakun lawan sidin, "Apa yang managahkan angkau daripada kaluar ka masjid? Napa pian kada turun ka masjid?" Padahal sidin badian di Madinah. Madinah ni kan sembahyang di situ berapa? Berapa pahalanya? 500, sembahyang di Makkah 100.000, di Madinah berapa? Berapa? 50.000. Pokoknya separuhnya lah kaitu nah. Separuhnya di Makkah. Nah, tapi sidin 25 tahun kada suah turun lagi sudah. Lalu ditakuni urang, "Kanapa maka pian kada turun ka masjid?" Maka berkata ia, "Karena takut bahwa aku lihat akan pekerjaan yang mungkar, maka aku berkehendak mengubah dia." Jadi jar sidin, jadi aku ni kada turun, aku takutan. Kalau-kalau pas handak turun ka masjid itu tu malihat kamungkaran. Maka bila kita malihat kamungkaran itu kan wajib kita managur, paling kada wajib kita mamadahi nih. Nah, aku kada kawa mamadahi jar sidin, baik aku paraya ha turun. Nah, ini jangan jadi alasan pian nih lah. Ini aku kena jadi timbul behilangan barataan kena nih. Nah, cuma kita tarusakan dulu, kena ada penjelasannya. Nah, jadi jar sidin, aku makhafatan, aku takutan kalau malihat kamungkaran. Kita tu kan bila malihat kamungkaran, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih." Bila malihat kamungkaran, ubah dengan tangan. Kada kawa dengan tangan, fabilisanih. Yalah, dengan lisan dipadahi barang. Nya kada kawa, fabiqalbih, dengan hati. Dan hati itu jar Nabi paling lamah sudah. Nah, kawa ai jar. Ngalih ai ditagur tetangga jar, ngalih ai ini jar, ngalih. Nah, pakai hati barang, minimal kita lewat di tempat maksiat itu jar Nabi kita harus berubah muha kita. Jangan senyum. Bila melihat kemungkaran tuh jangan, "Terusakan, terusakan, terusakan. Aja, kada apa-apa aja." Itu kita seandainya bala turun, kita nang badahulu dituruni bala tuh. Kenapa yo? Karena kita anu kada ingkar lawan perbuatan. Minimal ujar ulama berubah muha kita lewat situ, jangan senyum kita. Amun kita kada kawa maubah kemungkaran nang ini, jangan jalan situ lagi. Mesti balewat jalan lain. Nah, bulan puasa tuh kita tuh lah lewat kaluar misalnya ada warung nang buka. Nah, warung nang makanan urang siang Ramadan nih. Nah, jadi pamaraan kita melihat itu, astagfirullahaladzim kita. Nah, kada menagur nih sudah berdosa kita minimal di hati barang. Buliknya jangan lagi jalan situ sudah. Kecuali kita singgah situ. Assalamualaikum. Napa nih, kada puasaan kah? Nah, mun wani kaya itu, janganlah. Ini dung jurang baya am sudah. Bukah lagi gurunya sudah. Ampih am. Nah, jadi apa ngarannya, mun kita kada wani, itu satu kesalahan lawan kita sudah. Minimal kita itu jangan jalan situ lagi. Nah, jar Imam Malik nih, aku nih mungkin di Madinah tuh ya ada jua pang maksiat-maksiat macam-macam nih. Jadi jar sidin, aku takutan kalau aku melihat kemungkaran, napa kah, napa kah, maka aku nih harus maubah itu. Nah, mun aku salah maubah, berurusan pulang lawan makhluk macam-macam nih. Dah baik aku diam aja di rumah sudah. Jadi kada bermasalah lagi sudah. Nah, lalu ujar Imam siapa, Sayyidina Syekh Abdul Wahab nih mamadahakan nih. Qultu jar sidin, wa innama sumiha fi dzalika li'annahu mujtahidun. Falau fa'ala dzalika ghairuhu la yuqarru alaihi. Wallahu a'lam jar sidin. Aku berkata, ini menurut aku jar Imam Abdul Wahab Sya'rani nih, nang manulis kitab nang Tabaqatul Kubra nih. Dan hanya sesungguhnya diharuskan di dalam demikian itu. Imam Malik 25 tahun kada turun ke masjid lagi. Bagi sidin diharusakan, bagi sidin bulih haja. Kenapa? Karena bahwa Imam Malik itu imam yang mujtahid. Sidin baisi fatwa sorang sudah. Sidin jaka kita tuh badalil sorang dan sidin kada umpat urang boleh. Kita khususnya kita nih lah wajib sembahyang Jumat. Tapi kalau urang sudah tinggi mujtahid, sudah makam mujtahid itu kada, nya aku jadi pendapatku ini jar. Urang lawan baras bapitrah misalnya, kalo, kada jar, aku duit aja jar. Eh, ikam kada boleh jar. Ikam kada boleh, aku boleh jar. Nah, kaya itu. Sama urang baroko tu jua lah. Ada di Jakarta tu ngarannya Syekh Syafi'i Hazami ngarannya mau. Nah, Syekh Syafi'i, Imam Hanafi ada jua pang. Nah, ini Imam Syafi'i dulu ya kalo. Nah, jadi sidin baroko. Nah, mahajar baroko, siapakan roko macam-macam. Sahanya murid sidin ni baroko jua. Jadi malik manitis ka roko tadi tu, jar sidin, "Napa ikam baroko?" jar sidin. "Buang, kada boleh." "Pian pang guru," jar sidin. "Aku boleh, ikam kada," jar sidin. "Aku boleh, ikam kada." Nah, ya tadi karena urang kita ini mau umpati wara, mau umpati rokonya wara. Ada kaya Gus Sompul nih, ada alasan bila kada mun baroko tu mengurangi anu lah jar sidin, apa ngarannya nih. Karena sini melihat nah macam-macam nah urang nang datang-datang nih. Jadi ada kita melihat napanya kadada jua ya kalo. Hah? Dan sidin sudah baroko bapuluhan tahun kada suah garing lagi. Ada kita hanya sakali maisap batuk sudah. Anu roti paguruan aja kita jana. Jadi jar Syafi'i Hazmi, "Jangan ikam, aku haja." Nah, nya ada kadang-kadang ulama tu, napa ngarannya nang sudah tinggi makamnya nih, cuma ya tang bab-bab nang kaya itu haja, bab sembahyang tatap ai wajib sembahyang nih lah. Ini bab nang masalah harus-harus haja tuh. Ikam jangan, aku boleh aja. Nah, jadi nang dituruti itu bukan nang barokonya tu, kada, ibadahnya tu nang dituruti itu seharusnya. Ya nggak? Kakanakan tu lah bila di pondok misalnya, itu bila katahuan pian baroko, putingnya aja ada digundul sudah. Bila ada kada mengaku sakamaran digundul. Pindah sekolah di Martapura, harau baisapan barataan buhannya tadi tu. Napa jar guru-guru sini baroko barataan jar. Urang nang dituruti itu jar guru ilmunya. Kaina mun sudah alim ayu handak baroko jua. Amun balum alim-alim ni kaina dahulu bacari ja kadada lagi, duit kuitan, duit kuitan ongkosi paguruan pang jar nang guru Syukur tu sambung puting tu dua sidin kadang-kadang tu sambil maajar hadis tu. Nah, tapi urang alim banar ini. Saurang alim kada sembahyang pina balangkambingan jua. Oh ya misalnya tu nang kaya itu Tuhan tu. Ini misal aja pang ya Allah. Sama nang tadi nih, napa ngarannya urang kada sama ka masigit tadi nih. Kalau Imam Malik itu, jar Imam Syekh Abdul Wahab Sya'rani itu mujtahid sudah. Inya beisi pedoman saurang, beisi dalil saurang sudah. Nah, kada kawa dituruti itu. Maka jika berbuat akan yang demikian itu oleh orang yang lain daripadanya, niscaya tiada ditetapkan atasnya. Maksudnya urang kadada nang akurnya, urang kata-kata kaya setingkat kita lah misalnya. Kita nih kada turun lagi sudah sembahyang kada, ke masjid kada. Nyata sudah sampai urang sudah. Kalau Imam Malik ini sidin alim banar sudah. Kadada nang kawa mengalahkan Imam Malik itu keilmuannya. Sampai pernah terjadi, rasanya suah jua kita kisahkan tu lah, kamatian nih urang nih bibinian nih meninggal, lalu dimandii oleh bibinian jua. Pas sampai ke kemaluannya nih menggusuk memandii nih, sakalinya tajarikit di situ, di anunya tuh han, di barangnya tuh. Nah, bingung ai. Lalu minta tolong, jadi musyawarah ulama-ulama. Sebab kada kawa, jadi jar sebagian ulama ini dipotong itu dagingnya tuh nah. Seimpel tuh dipotong. Kenapa ya? Karena ini harus dikuburakan mayat ini. Jadi jar urang, kenapa maka dipotong? Salah apa si perempuan tadi tuh? Aku nah bajalan pulang imbah dipotong nah kemana-mana membawa satampik tadi nih. Dah hakun jua lah. Jadi jar sebagian ulama pulang, potong tangannya. Jadi jar lain mun potong tangan tuh maling biasanya. Ini berat, ini kada pernah terjadi lagi di zaman Nabi nang kaya ini nih. Lalu kadada nang kawa manjawabnya. Siapa lagi nang kada hadir, kita ulama-ulama di Madinah nang kada hadir siapa lagi? Jadi jar urang, Imam Malik belum datang lagi. Imam Malik coba undang sidin. Sidin tadi ya itu pang badiam marumah tadi sudah kada mau kaluar lagi tu pang, kecuali darurat. Tolong banar guru ai, tolong banar pian nah kaluar pada rumah dulu nah. Napa jar sidin? Tu nah kami ni ada urang kamatian, tukang pamandian ni tajarikit tangannya di situ tu nah. Kaya apa masalahnya? Nah, karena dianggap nang lain kada kawa lagi, paksa ai turun sidin. Jadi mana tukang pamandiannya? Tuh di kamar pamandian masih menangis, bejarikit di nang apamnya tadi nih. Pambarabai jua tuh. Nah, lalu jar Imam Malik, udah kaluaran barataan. Ayo kaluaran, aku handak mamandiri khusus lawan pamandian nih. Ayo aku batakun jar sidin, ikam napa? Ikam nyambati napa lawan si mayat ni nih? Sampai Allah hukum pian tajirikit di situ tuh. Dada guru ai, ulun kada menyambati apa-apa. Kada pernah ulun membarisi jawara tadi. Jadi jar Imam Malik, kalau ikam kada memadahkan rahasia ikam, ikam kaya itu tarus selamanya. Kadada jalan keluarnya sudah. Kecuali ikam bakisah dan mayit kada mungkin salah. Kenapa? Inya mati sudah. Masa nih si mayit minta pingkutiakan gitu, kada mungkin ya lah. Amun nang lain mati, nang lakian bisa ai tanah dia pingkuti tarus nih kada. Nah, lalu pian paksa ai mengaku, ulun waktu menggusuki awak sidin ni kadada bapandir apa-apa, imbah sampai ke kamaluannya tadi lalu bapandir. Ini rancak nih ke pembatuan nih orang nih, jarnya. Ini nah, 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 jar. Nah, sambil menggusuk-gusuki ini nih, apa ini rancak nih dia dimasuki orang nih ini nih. Nah, sedangkan orang ini kada suah ka situ. Mungkin bajual wadai haja di situ kalahan. Kada umpat menggawi itu, kada, cuma umpat anu. Jadi lalu sambati orang pas, nah, tajirikit di situ. Dihukum oleh Allah Ta'ala karena menuduh bezinah ngarannya. Menuduh bezinah itu. Ini rancak nih, rancak ini aja. Nah, tajirikit di situ. Nah, jar Imam Malik, berarti hukumannya hukuman menuduh. Ikam menuduh orang, maka hukuman Islamnya dipukul 80 kali. Pukul ai, ambil bibinian sasapu beberataan. Napa? Pukuli. Hitung, satu, dua, tiga. Nah, sampai 70, 75, 79, 80. Brak, pukul. Talapas langsung. Nah, orang betakbir berataan. Masya Allah, curang. La yufta wa Malikun fil Madinah. Kadada nang boleh bepatwa selama Imam Malik masih ada di sini lagi. Kenapa? Yu, alim banar sidin itu. Baik, jaka terjadi zaman wahini misalnya, biarakan lagi sudah. Kadada yang kawanya lagi mamacu. Ambilakan nang bawa ke dokter aja, nah, dioperasi ya lagi sudah. Tapi kalau ulama bahari dapat inya. Siapa ya? Imam Malik tadi itu sidin tuh. Hah? Di dalam manakib sidin, 25 tahun sidin kada turun ke masjid. Nah, ya. Jadi kenapa maka kada turun? Sidin ada beisi alasan sorang. Kita mun kada beisi alasan nang cocok bujur, sesuai bujur-bujur, jangan coba-coba menuruti Imam Malik. Buhujung betanduk pian di rumah. Kada keluar pada rumah, saknya kada lawas. Wah, jadi buaya sekalinya. Salah, baguru kada, ilmu kada sempurna, sembahyang belum beres lagi. Ya lah, lawan urang masih tapaut lagi macam-macam. Tapi bab nang kada ka masigitnya haja diamalakannya. Nah, bila urusan ka masigit, sorang umpat mazhab Maliki aja jar. Imam Malik 25 tahun kada sembahyang ka masigit jar. Nah, tapi mun saruanan dua piring jua ai makan. Nah, itu belum lagi kita. Jangan beuzlah dulu, kecuali sempurna ilmu kita dulu. Masakakan dulu lawan baguru jurang. Kada boleh. Saya uzlahnya ada gawian. Kadanya bediam wara pang dia. Ada gawian nang dibaca kena. Mun manciki HP haja nah ba-WA-an. Kawan kadada lagi pang di masjid. Cuma di Barabai, di Amuntai banyak kawan. Kawan luar angkasa. Kawan di WA macam-macam. Beuzlah jua sakalinya. Nah, itu kita jangan. Imam Malik ini jar Imam Abdul Wahab Sya'rani, sidin beisi ijtihad sorang. Cuman nang sementara katahuan alasannya, aku jar sidin kalau malihat kamungkaran, kada aku menagur, bedosa aku jar sidin. Itu aja nang keluar sementara tuh. Cuma belum tentu itu aja alasan sidin. Pasti sidin kada mau turun itu sudah sidin tok jar sidin kada. Aku sudah kira-kira di hadapan Tuhan kada bermasalah lagi, kada turun sudah. Yakin sidin nang kaya itu sudah, gawi sidin lagi sudah. Nah, ada kita jangan coba-coba julung, apalagi memang dasar belum tahu ilmunya lagi. Dan kata Imam Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala, artinya mun bab-bab kaya kita ni lah, belum lagi waktunya beuzlah lagi, ya Allah, belum lagi. Cari pahala di umum aja dulu, cari pahala sambahyang berjamaah, cari pahala di mengabulkan hajat orang, menyenangkan orang, segala pengajian, cari pahala di situ aja dulu. Amun sudah kita ganal di rumah pahalanya pada di masjid, silahkan kada ke masjid lagi. Tapi mun masih aja ganal di masjid lagi, turun aja dulu kita. Nah, kena ada nang ganal di rumah, kena pada di ada waktunya kena. Apakah? Ujar Imam Fudail bin Iyad nih lah, min sakhafati aqlir rajuli kasratu ma'arifihi. Ini pendapat sidin nih. Setengah daripada alamat kurang akal. Sambati sidin setengah pintar berarti nih lah. Seseorang yang laki-laki itu yaitu membanyakkan ya akan berkenal-kenalan orang. Talalu banyak patuhan tuh jar sidin kurang akal ya. Dari segi agamanya nih lah. Kenapa maka kurang akal kira-kira? Ya tentu pang, bagi para aulia, makhluk ini agyar ngarannya. Makhluk ini mengganggu barataan. Semakin banyak kawan kita, makin terganggu ibadah kita. Jadi bungul itu ngarannya jar sidin nih, ujar siapa? Imam Fudlil bin Iyad nih. Sayangnya waktu pandiran, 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 mana ada ibadah. Nah, ini bubuhan ulama sufi nih berpendapat nih. Nah, jadi banyak kawan itu jar sidin alamat kurang akal. Nah, ya, ini sudah sampai nih ya. Fatwa nang sidin ini sudah, bagi sidin sudah sampai makamnya sudah. Kita belum lagi. Kita ini bagus banyak bakawan dulu. Ya lah, anak kawan guguruan, pengajian ini di mana-mana kawan beilmu. Ya, banyak bakawan ini, cari kawan nang bagus kayak itu kan sudah kita anu semalam tuh, nang subuh Jumat tuh. Kalau kawan kita nang ahlu maksiat, nah itu nang kita kurangi. Tapi kalau kawan kita orang saleh, orang baik-baik, misalnya ini macam-macam, itu bagus. Banyak kawan itu ada harapan kita dapat syafaat di hari kiamat kena. Mungkin kawan kita ini kena ahli surga, kita kurang misalnya. Tolongi ulun lah, tolongi ulun lah. Nah, apalagi kawan Ustaz Arol ini kan buhan Habib-Habib, ya Allah. Ulama-ulama, mun dipajang sini gambar lawan Habib tuh kalah kita sudah. Sidin banyak banar sampai nang mana-mana kana. Itu perlu aja dikawani nang kayak itu tuh, kenapa ya? Karena ada harapan dapat syafaatnya tuh, dan nang baik-baik aja pulang kawan tadi tuh. Ya lah, dibuang sayang, ditaguk layat gitu nah. Dan kata Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, "Afdalul majalisi majlisun fi qa'ri baitika la tara wa la tura." Ini pendapat bubuhan orang-orang nang orang bauzlah lebih bagus. Nah, bauzlah bagus daripada mangaluar. Ini pendapat ulama-ulama, wali-wali barataan jua. Nah, cuma ya tadi jangan gen sini aja nih lah. Tarusakan pulang. Jangan. Nah, pas saja sudah aja. Tutup pagi rumah sudah. Panci dijuali, warung kada lagi bajualan sudah. Kendaraan dijual sudah. Akhirnya ya yang anu tadi kakanakan manangisan barataan misalnya, jangan. Afdalul majalis, yang terlebih afdal tempat duduk itu yaitu duduk di dalam rumahmu, yang tiada engkau melihat akan manusia dan tiada melihat manusia akan dikau. Nah, ya yang jelas dulu kina ada padilat-padilat nang orang bauzlah nih ada. Yang jelas dahulu ampat macam kita tuh jar. Kena ada pang pelajarannya. Pertama, kada bakal manggibah urang kita. Yang kedua, napa lagi? Kada bakal kita nih yang tadi dosa nang bila melihat kemungkaran kita berdosa. Nah, ketika kita kada melihat apa-apa kita kada berdosa. Apakah kina ada sampai ke situ kina? Jadi Imam Abdullah bin Abbas paling bagus duduk itu duduk di rumah aja. Ikam kada melihat, orang kada melihat ikam. Diam aja di rumah. Selamat nyata sudah kita. Ya lah, buhan nang anu nih, isolasi mandiri nih ya lah. Selama 14 hari nah, selalu diam aja nah di rumah. Kada ada apa-apa, habar orang kada tahu, ya lah. Nah, kita doakan nih Ustadz Ohan mudahan sehat ya Allah. Lawas sidin enggak anu. Nah, jadi ya tadi artinya mandiri di rumah mun bakhalwat kada apa-apa, tapi ini orang misalnya orang ini handak ka masigit cuma ada garing misalnya, nah itu nah kita doakan mudahan cepat sehat aja sidin tuh nah. Nah, ini dalil-dalil ulama nang memadahkan bagus bakhalwat, bagus bauzlah. Sekalian inilah perkataan orang yang condong, jar sidin, condong mereka itu kepada mazhab yang pertama, yaitu orang yang mengatakan bahwa menjauhi akan bercampur dengan manusia afdal. Bes titik situ. Adapun dalil, nah ini penting jua orang yang bubuhan pian nih, kita nih. Adapun dalil orang yang condong kepada mazhab yang kedua, yaitu orang yang mengatakan bahwa bercampur dengan manusia itu terlebih afdal daripada sunyi sendirian sendirinya. Nah, kena kita mungkin ada masanya kena sudah ada ilmu nih lah, nih ngarannya sintar kita nih, basintar. Kena mun sudah kita ada waktunya, ulun ni sadang ai sudah. Jadi ulun maaf banar lah barataan lah, ulun sudah kada lagi kawa mandatangi pian. Jadi bila ulun kadada saruanan jangan dicari lagi. Nah, ulun sudah sampai pensiun sudah. Kemudian ulun beilmu, ada amalan-amalan diberi guru sudah. Nah, ulun handak bakhaluat. Nah, ini ada kena masanya kita maamalakan ngintu ya lah. Cuma mun maamalakan bahabar dulu supaya kita kada maundang lagi tuh nah. Banyak kada menyaruani lagi, sementara kawa aja disuruh telepon aja terus makanan dah. Undangan di anu, undangan di anu. Nah, tapi kalau sudah ada nang sudah maamalakan sampai ke sini sudah, nah, sudah berarti kada masalah jua, bagus saja itu. Kenapa ya? Karena ada jua nang pendapat ulama nang memadahkan bagus bercampur lawan manusia tadi. Maka yaitu sekalian dalil yang tersebut di dalam fadilat bersahabat dahulu itu. Nah, dalil-dalilnya jar sidin sudah sebahagian, sudah ada, sudah dahulu, sudah. Artinya kawa bersilaturahim, kawa pengajian, kawa sembahyang berjamaah, kawa nah macam-macam, mengabulkan hajat urang. Semua amalan-amalan infiradi itulah. Infiradi itu amalan surangan. Dibanding lawan amalan sama-sama, itu jauh ganal sama-sama. Sama dengan sembahyang berjamaah lawan sembahyang surangan. 27 derajat sudah. Kena ka masigit, ada pulang salaman basalaman. Kena ada pulang senyum-senyuman. Kena barawaan, bila datang, bila anu, itu ada nilai pahalanya itu. Ya lah, ada nilainya itu. Dan nah, itulah nang dijalani oleh Nabi kita. Nabi kita pamulaan bakhalwat sidin. Tapi imbah sudah sidin apa jadi nabi, apa ngarannya tu sidin, rata-rata bergaul sudah. Nah, rata-rata bergaul sampai subuh sidin meninggal dunia tuh. Sidin sembahyang subuh berjamaah. Itu menandakan bahwasanya dalil bergaul itu lebih afdal daripada besunyi-sunyi. Asal jangan kerusakan terjadi di situ. Kalau sudah rusak, ada alasannya ini. Nah, lalu apa? Dan lagi menegahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bagi orang yang mau duduk di dalam bukit dengan sendiri. Ada pernah di zaman Nabi, karena ia berbuat ibadat dengan sabdanya. Jadi urang tuh handak beribadah di bukit, di gunung, disariki Nabi, apalagi handak nang bereramian aja. Nah, aku ngalih ja parak masigit tu ja rumah. Banyak banar acaranya situ ja, aku handak pindah ai ka ujung komplek nang kadada pengajiannya. Itu maginnya disariki Nabi. Nang urang tu pindah handak beribadah supaya khusyuk, disariki Nabi. Napa jar Nabi nih? La taf'al anta wala ahadun minkum. La sabru ahadikum fi ba'di mawatinil Islam khairun lahu min ibadati ahadikum wahdahu arba'ina aman. Nya asalnya kan Nabi mencarii. Hadis riwayatnya asalnya nang panjangnya, Nabi itu kan bila tuntung sembahyang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, Allahumma antas salam." Nah, bepaling Nabi itu menghadap makmum. Nabi itu menghadap makmum. Ada kita kan mazhab Syafi'i menghadap ke kanan, menghadap ke mimbar. Nah, jadi nang ketahuan tuh nang sebelah sini aja. Mana nih aja sambil melihati, oh, nah, mana nang sebelah sini kada ketahuan ya, nang hilangan sebelah sini tuh. Imamnya sebelah situ melihat, nang sebelah sini hilang, miring sebelah masigit, mana nih orangnya aja. Nah, kalau Nabi kita bepaling menghadap jamaah. Subhanallah, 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 subhanallah. Nah, imbah tuntung sembahyang, mana aja Nabi nang situ rajin duduk? Ujar sidin ka gunung Rasulullah, mapa? Supaya tanang beribadah. Suruh ja Nabi turun, suruh ka sini. Hah? Ada nang bassalamualaikum subuh, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Alhamdulillah, brung, keluar. Cari Nabi jua. Jadi mana nang di situ biasanya? Turun bedahulu inya tadi, datang ai bejamaah, cuma belum bedua sudah bulik. Isuk subuh jar Nabi tangkapi sidin. Ada itu riwayatnya. Tangkapinya kena. Imbah assalamualaikum warahmatullah, nang sahabat nang di higa nih. Assalamualaikum warahmatullah. Kawannya bedua surangan sudah. Jangan bulik. Ulun bulik, ulun haur. Jangan, Nabi ada perlu wan pian. Kan? Itu Nabi kita nang kaya itu tuh mencari-cari jua. Mencari tuh alasannya kita masing-masing kena. Nah, bila ada nang kawa dibantu, kena bila Nabi kawa membantu, Nabi nang membantunya. Bila kada kawa, Nabi akan pengumuman wan sahabat. Ini orang nih, nah, jar Nabi tahu lah, jadi kada sembahyang, jadi kada bawirid lah. Inya sakit banar hidupnya ini, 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 macam-macam. Kalau baangkat tangan aja sahabat, napa handak, napa, napa? Habis, selesai. Ada kita mun bepadah jua, kada ada yang mahirani jua. Nah, pian turun bedahulu, anu, belum bebini lagi, ulun kaya apa ya? Ayo sabar ai ikam ja, sabar wara ai. Urang, ayo kena cariakan doh itu, jadi supaya urang ketenang, ya lah. Ada kita nih bekisah lawan kawan, paling sabar, kisahnya itu ja. Anunya nih, solusinya nih, sabar ai ja, itu ai sudah. Kadada nang, nah, anu tuh kadada labih tuh kadada lagi sudah. Nah, nah, duit nah. Nah, ada aja nyaman didangar. Ini bakisah lawan kawan kita dapat nasihat sendiri. Sabar aja. Itu lagi sudah. Nah, terus. Ya, jadi bagus bakisah lawan Tuhan aja. Mangisah lawan makhluk nih jalannya setengah-setengah aja. Inya gan belum tantu jua sabar ya Allah. Ada suah kada sabar, sabar, sabar ai. Nah, terus. Ya Allah, jadi lawan Tuhan aja Allah. Nah, ini, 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 nah, insya Allah selesai aja. Bila kita bakisah lawan makhluk nih dalam kitab tasawuf tuh lah, Tuhan tersinggung. Bila kita nih bakisah lawan makhluk tentang nang jadi nang kasakitan kita nih, napa jar Tuhan ikam malapurakan aku lawan inya? Ikam pang amal ikam nang kada baik tu kada suah kulapurakan ku lawan malaikat, kalu ai lati malaikat amalnya kada baik. Kada suah ku jar Tuhan. Ikam aku berbuat hanya kaini kaini, bakisah-kisah lawan urang sudah. Seharusnya ikam ini nah bapadah lawan aku jar Tuhan, aku jua nang maulah ikam kaini. Ai kita tu kan kada tahu kaya itu, kadang-kadang bakisah lawan urang nih macam-macam. Tetap ai kadada solusinya tadi teh. Solusinya ya tadi penenangan sedikit, kemudian banyaki basabar, itu aja sudah. Tambahi lagi jana sabar nih maksudnya tuh. Ya lah, lawan Tuhan saja sudah. Jangan jar Nabi. Jangan engkau kerjakan duduk di bukit dengan seorang dirimu itu. Dan jangan ada seorang daripada kamu berbuat lawan siapa haja kada boleh menuruti. Ikam bulik ke sini, jangan lagi. Dan siapa-siapa kada boleh jar Nabi. Lalu alasan Nabi napa? Sesungguhnya sabar seseorang kamu di dalam setengah tempat bercampur dengan orang Islam, bergaul dengan orang Islam itu terlebih baik daripada berbuat seseorang kamu akan ibadah 40 tahun. 40 tahun ikam di atas gunung, ikam tenang situ khusyuk beribadah, lawan di sini kakanakan begaya. Lawan sini kita sedikit ada nang hual-hualan, sedikit-sedikit ada nang kada nyaman didangar. Sabar aja itu. Ya kaya itu pang makhluk tuh sudah. Ya lah, kaya itu pang makhluk nih sudah, baik dipuji, kada baik dihina. Itu pang sudah makhluk. Jadi bila kita biarkan aja orang menyambat, yang penting jalan pun kita sudah. Tapi kita tahan, jangan umpati nang kada baiknya, umpati nang baiknya aja. 40 tahun di situ jar sidin, ikam di sini sehari setumat aja, harat nang di sini. Nah, itu jadi kita tuh kalau dalil di sini ini sudah jelas memadahkan afdal bergaul dengan orang Islam. Cuma jar ulama sebagian asal jangan kita meumpati nang kada baiknya. Nah, nang baiknya aja kita umpati. Nah, ini kita saraba rasuk ingkul Inggris. Sembahyang berjamaah ya Allah, imbah tuntung pacul tapih, salawar katuk jadi MC karaoke pulang. Ya, marilah kita sambut. Ya, hanya tadi imam sembahyang isya tadi. Harus ini rasuk pulang di situ, umpat nyumbang lagu pulang. Nah, ini kita jangan itu. Itu kada tahan ngarannya. Udah kita umpati nang baik-baiknya aja. Nah, nang kada bagusnya marah orang, kita kada kaya itu nah. Nah, terus kemudian nyaman kalau telah mun kita nih lah belajaran tuh bekitab, ada bimbingan nyaman. Kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, nah ini pendapat sidin pulang, dikomentari sidin hadis tadi. Wadh-dhahiru anna hadza innama kana lima fihi min tarkil jihadi ma'a syiddati wujubihi fi ibtida'il Islam. Ini sidin pulang memadahi pulang. Ujar sidin, dan zahir nampak bahwa menegahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan orang yang bersunyi di bukit itu, alasannya tahulah jar Nabi, sidin jadi Nabi itu menyariki itulah. Karena mengerjakan ibadat seperti yang tersebut di dalam hadis itu hanya saja adalah karena meninggalkan perang sabil serta sangat diwajibkan akan dia pada permulaan Islam dahulu itu. Nah, jadi jar sidin jadi Nabi kada katuju urang bakhalwat di waktu itu karena ini bukan hanya ibadah aja kita wahini pamulaan nih. Ini urang kafir banyak mamusuhi kita. Ini perlu tenaga, perlu angkat senjata. Seikung gan dicari, ayo siapa nang handak anu. Sampai Nabi mautus, jar Nabi siapa baisi anak dua lalakian seikung wajib umpat perang. Utus ke kampung-kampung, siapa nang baisi anak dua lalakian wajib seikung umpat, syukur kaduanya. Kenapa ya? Perlu berjuang waktu itu, perlu senjata kita. Amun situ beribadah di gunung jar Nabi. Ikam ai nyaman sorangan. Gaganalan pahalanya lawan kami nang berjuang di sini, situ kalah ibadahnya. Nah, ini Nabi, makanya jar Nabi jangan ke situ. Ini jar Imam Ghazali nih lah. Mun wahini pang, nah wahini pang mana nih sudah kadada peperangan, Ya lah, apakah bagus sudah pas waktunya bakhalwat? Hadangi dulu, sabar dulu. Nah, dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nah, jadi hadis itu disampaikan oleh Abu Hurairah. Artinya napa ya, di zaman awal-awal Islam jua. Nah, jadi sebagian ulama berpendapat bahwasanya wayah ini, amun Imam Sufyan Sauri sudah mulai zaman sidin sudah, jar sidin wahini wajib bakhalwat, bauzlah sudah. Ujar Imam Ghazali, amun zaman sidin bahari haja wajib, apalagi wahini. Nah, kenapa yo? Karena wahini jar sidin tempat nang baik haja tuh lah kita tuh, misalnya salamatan, kan nang bagus itu. Ngabulakan urang, ibadah, pasti ada kemungkarannya di situ. Setiap ibadah pasti ada nang kada bagusnya. Apalagi hubungannya urang banyak. Dan ujar ulama, mulai zaman Nabi Adam sampai zaman wayah ini nih, nang terjadi fitnah itu karena akibat bergaul, akibat pergaulan, akibat bermasyarakat. Selama kita badiam di rumah aja, jar sidin, kada bakal terjadi kerusakan-kerusakan. Kada bakal dapat dosa banyak kita. Nah, jadi kalau umpat pendapat nang di situ, ya tadi itu pang, sampai aja sudah waktunya sudah. Cuma ya tadi itu pang, kalau kita banyak keperluan lagi, kemudian pulang ilmu masih kurang, kemudian pulang napa alat-alat kita untuk nang gasan kita beuzlah tadi balum lagi, jangan dulu kita maulah sombong aja kena. Nah, urang banyak masuk surga, nah kita maka tadudi, kita dapat pahala sedikitannya. Padahal kita kawa haja mangajar itu jua. Tapi karena ya tadi, karena handak jua menuruti bakhalwat, sehingga akhirnya urang banyak dapat, saurang sedikitannya. Kemudian kaina sambungannya, nah, tetap kita turun pulang minggu kaina insyaallah. Faslu sani fi fawaidil uzlah wa afatiha. Ini penting ini. Ini nang kehendak kita, sidin ni Imam Ghazali lah, kaduanya disampaiakan sidin. Dalil nang bagus bauzlah ada, dalil bagus bamasyarakat ada. Kemudian dipadahkan sidin pulang kauntungan-kauntungan urang bauzlah dan jua akibat-akibat bauzlah. Nah, setelah belajar ini nih, ayo ja lagi handak bauzlah lagi. Setelah tamat ampat jilid ini nih maksudnya nih. Nah, mun balum tamat jangan bauzlah dulu, kada rami kena, kada ada yang lah. Mun pian bauzlah, ulun bauzlah jua. Sunyi ya lagi sudah, tutup masjid jual lagi. Kada ada yang sembahyangnya lagi ya, Pak. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, ilmu kita diberkahi Allah Subhanahu wa taala, komplek kita diberikan keamanan, ketentraman, keselamatan oleh Allah taala, dan mudah-mudahan barataan husnul khatimah, mun habis umur mati baiman, masuk surga bighairi hisab. Sekali kita doakan kawan-kawan kita, warga kita nang garing, nang sakit, mudah-mudahan cepat disembuhkan oleh Allah taala agar mereka kawa bergabung di masjid kita ini, sama-sama sembahyang berjemaah, sama-sama kita mendapat atau mengaji ilmu bermanfaat. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim jami'an fina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.